Имам Шамил, къаддасаллагьу сиррагьу, эсул кваранаб кверлъун вукӀарав Ахбердиласул МухӀаммад, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, цо нухалде чечаназдехун гьоболлъухъе арасда, жиндирго гьудул-гьалмагъ Батакохъе, гъовгун цадахъ росулъ сверулел рукӀадго, лъадае ячӀарай цо гӀолохъанай яс берцин йихьула Ахбердиласул МухӀаммадида, гьикъула гьудуласда: «Гьай яс росасе арайищ, инчӀейищ, Батакойин?» – абун. Гъос абула: «МухӀаммад, гьей яс дуе рекӀее гӀурай ятанани, дун гьелъул инсухъеги ун, гьей яс дуе гьаризе йигин», – абун. Цинги вилълъинеги вилълъун, Батакоца гъой яс инсудасаги гьарун, кинабго гьабизе кколеб ишги гьабун, Ахбердиласул МухӀаммаде гьаризеги гьарун, кьун, цӀар-магьарги гьабун, нахъвуссун вачӀунаго, Ахбердиласул МухӀаммад цӀие бахӀарайгун регӀула Батакоца нухда. Гьеб мехалда цо бакӀалда чӀараб мехалда, гьав Ахбердиласул МухӀаммад бахӀарай жанив йигеб гъоб пайтоналде жанив ваккараб мехалда, гъосда гъой гӀодулей ятула. Ахбердиласул МухӀаммадица абула: «ВатӀан толелъул цощина мун къваридго йигодайин абун ваккун вукӀанила духъин», – абун. «Гьая, бицея, мун щай къваридго йигей, гӀодулей йигин», – абун. Гъолъ абула: «Дун гӀодулей йигейилаха, МухӀаммад, Батаколги дурги вацлъиги гьудуллъиги гӀаданлъиги бихьун гӀодулей йигейилаха жий. Жий йикӀанила Батакое гьарарай кьурай яс. Нужеда гьоркьоб цоцаздаса цоцазул бугеб къиматги къадруги бихьун, ракӀ къанилаха жундурин», – абун. Ахбердиласул МухӀаммадица гъолъул гьурмадаса магӀу бацӀцӀулаго, гьитӀинаб килищ бахун магӀу бацӀцӀун букӀана. Гъоб гьитӀинаб килищалда тӀад нусги лъун къотӀула Ахбердиласул МухӀаммадица жиндирго килищ, гьеб килищги чӀартида жаниб жемун гъолъухъе кьола. Гъолъда абула: «Гьудуласул абурайги ячун, магӀарул тӀагъур ботӀрода лъезе хӀалихьатищ гьанив вугевин?» – абун. «Нахъбуссинабе пайтонин», – абула, гъой яс нахъюссун цӀарги тӀамун йитӀула Батакохъе Ахбердиласул МухӀаммадица, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Я Аллагь, лебалал яхӀ бугел, гӀаданлъи бугел, вацлъи бугел, унго-унгосел муридзаби, наибзаби, имамасул нух цӀунизе, кквезе яхӀалда, къадруялда, къиматалда, шукруялда Аллагьас сабруги гӀакълуги кьеги, хасго киналго магӀарулазе, хадуб тӀолабго МухӀаммадил умматалъего, я Аллагь. Амин.